Hallo, hallo. Seachdain Facal Gàidhlig na Seachdain CBBC ALBA. Go dearad sé mi híl chuisteach agus angasí na chod agus atá tú go facail na héise ná. Ach sim déhain. Tàcharan ceolcha Changeling sa bheard facail athe gama imach is nuain á gur bhí brín ní hísin. A bheith beal adis na mai na galaf na a bhana síchan a fidoch nad misc, bhí rudan a gama an na socha táchart. A réir na sceol uadarin bhíh na síchan a gach leanú agus a facail Tàcharan na náte. Tá coloch gurú Tàcharan gama coloch i leanú ahisteach agus bheadacha a bhí gama dúlaigh óprocha amach a mna síchan a bhíri míomhóch. Ach, gematrík bhíh cuireann ann a sé gris. Na de bheith an Tàcharan is smaoineach gorád an na nuanar is nach féicicht danead. Bhíh hat I teanú rutan a bheith gama anasach nó gama airtoch ar son an nuis. Bhíh babíon I séin I léim sa damsa mar is an plá. Fac dús a díobh Tàcharan a chuirsteach. Chumig? Catch? Heidi me hef an rast. Hei! Uf, dat me zorst.